Yog, qab los nyob zoo zoo na. Ok, ces kuv los qhia ib qho xov xwm tshaj tawm na, rau qhov kuv li mas kuv nyiam qhia ncaj xwb yom, kuv tsis nyiam dag na, ok. Hnub no Zoo Hlub ua ib tsab ntawv tias kuv yog ib tug stranger yom. Kuv yog ib tug stranger ces police nws qhuav xa tuaj rau kuv no hais tias kuv yog ib tug stranger na, ok. Ces nws cov lus nws sau ntawm no na, kuv kuj ua tsaug rau nej thiab yom, kuv kuj ua tsaug rau qhov tias nej muab nej cov live video them rau kuv na yom. Nws kuj sau rau ntawm qhov no hais tias, nws kuj sau rau ntawm qhov no, nws pais nws ua daim no yog ib daim nws ua hais tias kuv yog ib tug stranger xwb os, nws tsis tau, nws tsis kam foob kuv, nws tsis kam ua cas os. Ces nws muaj ib qho stranger hais tias thaum xyoo 2017 yom, 2017 thaum lub 10 hli ntuj, tab sis mas nws muab tsis yog lawm, nws tias 2017 thaum lub 10 hli ntuj no na. Tab sis thaum peb lub sij hawm peb ua ntawd ces nws tsis yog lub vas thib no na, ces kuv twb mus teev cia lawm yom. Ces qhov no kuv yeej coj los show rau qhov no vim yog tias kuv xav muab qhia rau nej hais tias ib tug tib neeg na nws siab phem npaum li cas yom. Nws cem kuv tas tab sis mas nws muab cov lus no rov qab coj mus tso rau hauv no hais tias nws muab nws cov lus es nws iab liam nws cem kuv. Kuv yeej tseem khaws tau nws qhov live video cia thiab yom, kuv yeej tseem khaws tau tus maum dev nws qhov live video cia tib si na, hais tias nws cem kuv li cas tab sis mas cov lus ntawm no nws mus teev ntawm no no ces nws teev hais tias thaum lub 10 hli ntuj xyoo 2017 nws tuaj rau ntawm kuv tsev, ces kuv tau hais nws hais tias nws tus txiv tsis tshua hlub nws ces kuv tau muab nws, kuv tau dag rau nws hais tias, kuv tau dag rau nws hais tias nws tus txiv mas nws tshij, nws tus txiv mas nws tham hluas nkauj es ob zaug lawm es kom nws muab nrauj no yom, kom nws muab nrauj tab sis nws tsis kam nrauj ces sib tham sib tham ib pliag ces kuv muab nws ntaus no na. Ces nws tus phooj ywg ua mim yog tus pom hais tias kuv ntaus no yom, tab sis mas nws tsis teev hais tias kuv tus txiv nyob hauv thiab no, nws tsis teev tias kuv tus txiv yog tus nyob ib sab nrog peb nyob tab sis nws teev hais tias kuv tus phooj ywg, nws teev tias kuv muab nws ntaus thiab tsis tas li ntawd mas kuv cem nws thiab kuv xav kom nws tuag no na. Nws yog tus xav kom kuv tuag tab sis nws mus teev cov ntawv no hais tias kuv yog tus cem nws, kuv xav kom nws tuag mas nws feel tau tias kuv yog ib tug stranger rau nws na. Ces kuv muab qhia rau nej kom nej pom hais tias tus neeg ntawd nws zoo li cas no ces nws cov ntawv no kuv tseem tsis txaus siab os. Ces kuv tsis txaus siab ces kuv hais ncaj ncaj na, daim no tsis yog daim nws ua tuaj foob kuv, nws ua ib qho tias, ib qho tias kuv yog ib tug stranger rau nws xwb na. Ces daim no ces kuv twb muab saib tas nws tsis muaj qhov khuaj dej, tsis muaj qhov foob, tsis muaj qhov dab tsi na. Ces lawv kom xa tuaj rau kuv no ces lawv xa tuaj txog kuv hnub no ces nws cov lus nws teev no ces nws teev hais tias nws ua ib qho business tawm ces kuv yog nws ib tug sister es kuv los ua ib tug vendor muag nws cov khoom no na yom. Kuv los ua ib tug vendor muag nws cov khoom ces kuv tau muaj qhov khib na, kuv tau muaj qhov khib ces kuv tau muab nws ntaus tej ub tej no yom, ces kuv tau nws tej account tag, kuv tau mus rau nram khuaj, kuv tau tias kuv yuav mus foob nws ces nws xav kom kuv tsis txhob kov txog nws cov, kom kuv tsis txhob kov txog nws cov account no na yom. Tab sis cov account no whatever na, kuv twb hais tas rau na, lawyer lawm na, ces tsuas tos cov ntawv mus ti nws xwb na. Ces qhov no tej zaum nws xav tias nws ua li no tuaj mus, tej zaum nws xav tias nws ua li no es kom thaum twg peb mus, thaum twg kuv foob nws na yom, rau qhov kuv paub tias tam sim no nws yeej ntshai os, nws yeej ntshai yog kuv foob nws li cas ces thiaj mus ua daim ntawv no, ces nws mus ua daim ntawv no hais tias thaum twg yog kuv foob nws no ces kom kuv tsis muaj cai, kuv tsis muaj cai mus kov nws cov account ntawm ntawd na yom. Tab sis kuv qhia rau koj na, tsis yog tsis muaj cai kov koj tus account, kuv tsis muaj cai kov, tsis government muaj cai kov na. Government muaj cai kov, IRS yog cov muaj cai los mus kov koj tus account na hais tias koj dag fem noj na. Ces lawv muaj cai kov koj tus account os, ces kuv mas kuv tsis muaj cai, koj tias kuv tsis muaj cai kov ces kuv yes, kuv tsis muaj cai kov. Tab sis mas government muaj cai kov koj tus account, muaj cai kov koj tus account, muaj cai los tshawb nrhiav koj tus account 10 lub xyoo dhau los hais tias seb koj muaj nyiaj cas koj dag li cas es koj xav tias koj ua daim ntawv no tuaj hais tias kuv yog ib tug stranger na. Es tias ntshai kuv ntshai no, koj tseem paub kuv tsawg dhau os. Koj txhob maj maj mus ua daim ntawv no tuaj, koj daim ntawv no twb tsis muaj laij na, koj daim ntawv na. Thiab kuv twb tau koj cov live video tib si na, koj cov live video koj twb ua, koj twb yog tus tias xav kom kuv tuag tuaj pe ntuj pe teb kom kuv tuag na. Es koj xav ntshe tias kuv tsis muaj koj tej live video ntawd na. Kuv tos kiag hnub puav saum no kuv tus lawyer los txog xwb os. Es koj yuav siv qhua tias koj ua daim no tuaj rau kuv kom kuv ntshai kuv tsum. Koj tseem paub kuv tsawg dhau na, kuv tsis tau ntshai na, ok. Ces kuv tsis tau ntshai thiab koj teev koj cov lus hauv no twb tsis yog tag los koj hais tias kuv xav kom koj tuag, kuv xav kom koj mus ntxeev tsheb tuag. Yam kuv li mas kuv yeej lees na, kuv yeej tau hais tias koj ntxeev tsheb tuag tab sis mas koj tsis teev hais tias koj cem kuv li cas, koj teev hais tias kuv cem koj li cas, li cas rau hauv no, li cas li cas rau hauv Facebook no xwb lawm. Tab sis koj cov mas koj muab lwv tas tab sis mas tseem muaj cov phooj ywg zoo zoo es lawv muab xa tuaj rau kuv lawm. Koj xav tias koj cem kuv tas es koj muab lwv na yom. Es thiab koj tias tsis pub kom kuv no los kov txog koj tej business ub no tej rau hauv no, tsis pub kom kuv hais txog koj lub qe tso rau hauv Facebook. Tab sis yog kuv hais mas vim yog kuv twb muaj pov thawj, hais tias koj twb cem kuv hauv Facebook na, es koj puas nco qab hais tias koj cem kuv hauv Facebook es tsis muaj tib neeg khaws cia lawm, neeg khaws cia tso YouTube thoob plaws ntau li ntau lawm os. Es koj txhob xav tias ntshe koj muaj plhuj, kuv li mas kuv tsis lwv os, tab sis koj li los twb muaj neeg muab xa cia rau kuv ntau ntau lawm. Ces nws cem hais tias kuv yog tus es xav xav kom nws tuag, ces kuv yog tus es yuav ua kom nws tuag, yog tias kuv pom nws no ces kuv yuav muab nws ua kom nws tuag no na. Tab sis nws yog tus cem kuv, nws muab ntxeev rau kuv, kuv muab qhia rau nej saib hais tias zoo hlub txawj dag npaum li cas na, hais tias nws txawj dag npaum li cas. Ces qhov kuv hais no los kuv twb muaj los yawm tib si kuv thab ntshai os, rau qhov kuv twb hu tuaj txij kuv muab daim ntawv no tso tawm, kuv twb nrog kuv tus los yawm tham lawm kuv thiaj li tso daim ntawv no tawm na. Kuv twb nrog kuv tus los yawm tham tas tias nws ua ib qho ntawv li no, kuv twb muab screenshot mus rau kuv tus los yawm saib tas yom. Ces nws hais tias o tsis ua cas, qhov no yog tias koj yuav tso tawm los koj tso tau, vim yog tias nej qhov teeb meem na nws tso, nws yog hauv Facebook na yom, nws yog hauv Facebook. Kuv twb yeej pom koj yeej coj tuaj rau kuv saib tag, kuv twb yeej pom hais tias yog teeb meem yog vim li cas ua ntej koj yeej muaj plhuj tag lawm na. Ces qhov koj txawm tso tawm sau tawm los tsis ua cas, rau qhov tias koj twb tsis yog tus cem nws phem na yom. Koj twb tsis yog cem nws phem na, ces qhov koj tso tawm no yog ib qho ib yam li tias kom yus tau taub hais tias zoo li cas li cas no xwb no yom, ces kuv thiaj li muab tso tawm os, rau qhov kuv twb muab thaij rau kuv tus los yawm saib tag na. Ces nws yeej tias kuv muab qhia los tsis ua cas, rau qhov kuv qhia los kuv twb tsis tau cem nws li ntawd na yom. Kuv twb tsis tau cem nws li ntawd ces kuv muab qhia los tau. Ces qhov no yog qhov kuv qhia rau nej hais tias Zoo Hlub nws yog ib tug tib neeg nws taug xaiv npaum li cas thiab nws phem npaum li cas no. Nej yeej pom nws qhov live video hais tias nws yog tus xav kom kuv tuag fai, nws yog tus tias kom kuv tuag, kuv yuav tuag, kom kuv niam nrhiav khaub ncaws rau kuv hnav li ub no. Tab sis mas nws mus sau qhov no yog qhov nws sau, nws tus tes ntawv sau. Daim ntawv no tsis muaj laij dab tsi no, tsuas tib qho tias nws sau cov ntawv teev li no xwb os. Ces lawv tsuas ua daim ntawv tuaj qhia tias kuv yog ib tug stranger tej ntawd xwb no yom. Thiab kom kuv tsis muaj cai mus thaj tsis nws cov account, nws twb paub ntshai tias tsam li kuv mus thaj nws cov account na, ces nws yuav mag lub sab na yom. Tab sis ua li los yog hais tsis muaj teeb meem na, nws qhov account no tsis yog koj tus thaj los koj yeej tsis muaj cai thaj, tab sis mas government muaj cai mus search, lawv muaj cai mus thaj na yom. Ces txawm tias koj muab qhia tau los koj yeej qhia tau, rau qhov tias qhov tseeb yog qhov tseeb. Tiag tiag yog tias yus ua plaub ub no ces yeej tsis zoo qhia, tab sis mas yog daim ntawv no ces koj yeej qhia tau yom. Ces lawv yog yeej tso cai rau kuv tias kuv yeej qhia tau kuv thiaj qhia thiab no. Ces qhov no yog qhov tias nws cem kuv tas, ces nws cem kuv tas ces nws muab cov lus no sau, ces nws sau tias kuv yog tus cem nws hais tias nws yuav tuag no no. Kuv yog tus cem nws tias nws yuav tuag no. Ces kuv tsis tau yog tus cem nws, nej yeej pom hais tias nws txawj ntxeev xaiv npaum li cas no. Ces cov neeg li no ces thov kom nej tsis txhob support nws lawm hais tias nws txawj dag npaum li cas, nej yeej pom nws cov live no. Kuv ib sim neej no kuv ua live tab sis kuv tsis tau cem nws tias nws tuag no no. Tab sis nws yog tus cem tias kuv tuag no, ces nws cem tas no ces nws cem tas ces nws tseem mus teev cov ntawv no tias kuv yog tus kom nws tuag no no. Ces kuv thiaj li muab qhia tawm li no rau nej no ces tej zaum nws tseem paub kuv tsawg no, nws xav tias ntshe tej zaum nws yuav mus ua daim no ces kom lwm hnub peb sib hais plaub na yom. Ces nws twb muaj daim tias kuv cem nws tab sis kom nws nco zoo tias tos kuv hais tias tej zaum nej tseem ruam dhau heev lawm, los yog tias nws tseem ruam dhau heev. Peb ua tib neeg nyob na, yog peb yuav ua ib qho plaub na, mas koj yuav tsum tsis txhob dag no na. Yog koj tau dag lawm na, es koj twb tau cem lawv lawm na, ces kom koj tsis txhob dag. Koj dag txog thaum kawg na, es ne koj tias koj tsis tau cem lawv tuag, lawv muab plhuj mus na, koj cem lawv tuag ua ntej na. Koj cem lawv tuag ua ntej lawv mam teb koj ces koj yog tus txhaum lawm os. Es kom koj paub li ntawd, kuv yog koj tus me niam laus qaib qus yom, ces kuv qhia ib qho rau koj tias tej zaum koj tseem yau heev os, koj tsis tau mus ua plaub ntug. Kuv ntseeg tau tias koj tsis tau ua plaub ntug, tej zaum koj xav tias koj ua kiag li no ces kom tej kuv ua tsis tau li cas rau koj, koj paub tsawg dhau lawm. Koj nco ntsoov tias koj mus nug koj niam na, koj mus nug koj niam thiab koj txiv lawv tias kuv twb nrog lawv nce xam pes tsawg rooj lawm no. Kuv twb nrog lawv nce xam pes tsawg rooj. Es koj nco ntsoov mus nug koj niam koj txiv tias koj daim ntawv no na, thiab koj niam mas txawm koj niam hlwb rwj, koj niam tsis paub yam li koj, koj mus nug koj txiv lawm. Koj mus nug koj txiv tias txiv, yog tias ib yam li tias kuv twb tau cem Mim na, kuv yog tus xub xub cem tias Mim tuag li ub li no na, es kuv mus dag tias cov lus ntawd yog Mim cem kuv no na, es thaum nws Mim tsis txaus siab tuaj es hais xam es yuav tawm li cas no na yom. Es koj mus nug koj txiv os, es koj txiv mam li qhia rau koj na. Vim yog tias koj txiv thiab kuv thiab koj tus nus peb yog cov es mus nce xam heev heev na, es koj mus nug rau koj txiv na. Ces cov no ces yog cov tias yus txawj dag npaum li cas, yus cem luag tag yus muab liam hais tias yog tus tod cem yus no na, ok. Ces qhov no ces kuv twb nrog los yawg tham tas lawm thiab ces nws tsis muaj teeb meem dab tsi, nws tsis yog muaj ib qho txaus ntshai, tsis yog tias koj foob kuv, yog heev tiag npaum li koj ko, es kuv nim mus txeeb koj cov business, kuj foob kuv, cas koj foob tsis tau kuv no? Es koj foob kuv mos, tos kuv ho kam tawm tuaj hais li no na. Kuv hais rau koj, tos kuv ho kam tawm tuaj hais li no los vim yog tias kuv saib koj cov ntawv hauv no na, koj yog tus cem kuv kom kuv tuag na. Tab sis mas koj tseem muab hais tias yog kuv yog tus cem koj na, ces tej zaum tias koj tsab ntawv twb tseem rov qab los raug rau koj na, koj yog tus cem kuv. Tib neeg hauv lub ntiaj teb no yeej pom tag nrho na, cov tib neeg los raws wb na, lawv yeej pom tag nrho hais tias koj yog tus xub xub cem kom kuv tuag na, tsis yog kuv cem koj na. Es koj tseem mus muab cov lus no liam tias kuv yog tus cem kom koj tuag no na. Es hais tias cov neeg li no na, yog nws txawj taug xaiv no nej tsis tas txhawb nqa ntxiv lawm. Nej txhawb nqa nws ntxiv na, yog nej yog ib co tib neeg es nej mus txhawb nqa cov tib neeg txawj taug xaiv, nej mus txhawb nqa cov tib neeg es nws txawj dag, nej mus txhawb nqa cov tib neeg es nws lim hiam li no na, ces yeej tsis zoo dab tsi, nws yeej tsis nco nej tej txiaj tej ntsim na. Ok, wow, thanks. Ces kuv thiaj li muab qhia li no rau nej saib hais tias kom sawv daws los mus saib os. Nej yeej pom nws cov live hais tias nws cem kom kuv tuag, nws yog tus xub xub cem kuv os, nws yog tus pe ntuj pe teb kom kuv tuag os. Tab sis tam sim no ces nws muab cov lus tig tias kuv yog tus cem nws kom nws tuag no na. Ok. Ces tias kuv yog tus kom nws tuag no na, ok, ces kom nej nco zoo hais tias zoo li cas, nws yog ib tug neeg zoo li cas no na. Tab sis mas nws daim no tuaj rau kuv ces kuv twb tsis ceeb os, kuv tias ua cas nws txawj dag luaj, kuv thiaj coj los qhia nej rau hauv no na. Tias ua cas nws txawj dag luaj no, tab sis yog nws pom kuv qhov mas nws yuav ceeb na. Kuv qhov li mas kuv tseem yuav txiav os, kuv qhov li mas yog tias ua li puas tas kuv nrog kuv tus laus yawm tham os. Tam sim no na, yog tias kuv tseem mus, yog tias kuv cov tshuaj no nws tuaj tsis tau na yom, tau qhov tias tuaj tsis tau vim yog tias kuv xa tsis tau nyiaj mus them tid na. Ces cov nyiaj koj xa ces tam sim no nej yeej paub tias MoneyGram xa nyiaj nyuab nyuab yom, MoneyGram xa nyiaj nyuab nyuab ces koj yog koj xa mus ntau ntau no ces lawv tiv txais tsis tau na. Ces yog tias kuv yuav tau mus them kuv cov tshuaj kuv thiaj tau, ces tej zaum yog kuv nrhiav tau pib nyob hoom pheej yig ces tej zaum ib ob hnub no yog peb plaub hnub no kuv yuav ya mus Thaib teb thiab os. Kuv ya mus Thaib teb kuv mus them nyiaj muab kuv cov tshuaj xa tuaj tag ces kuv mam rov qab los, kuv mam rov qab los es kuv mam rov qab los continue daim ntawv no tuaj, daim ntawv no thiab kuv mam rov qab mus continue kuv case na yom. Es yog tias thaum li cas no los kuv mam coj los tso tawm rau nej na, rau qhov tias kuv yog ib tug neeg kuv open mind na, thiab kuv nyiam qhia ncaj xwb, txawm zoo phem los kuv yuav muab qhia tag nrho rau hauv no yom. Ces yog tias kuv nrhiav tau pib nyob hoom kuv mus Thaib teb es kuv rov qab, yog tias kuv ho xa tau nyiaj tawm lawm mus them kuv cov tshuaj lawm no ces kuv tsis tau mus na. Ho yog tias kuv ho xa tsis tau tawm es kuv ho tau los na, kuv ho tau mus na, es yog tias kuv mus lawm no, thaum kuv rov qab los kuv tseem los continue na, rau qhov tias tab tom tias kuv tus laus yawm nws ho mus vacation na yom. Ces nws ho mus vacation tab sis nws kuj yog ib tug nice guy yom, ces kuv hu ces nws kuj teb kuv na. Kuv hu nws kuj teb kuv ces kuv kuj screenshot rau nws saib tag nws tias o tso tsis ua cas yom, rau qhov qhov ko yog qhov koj twb muaj evidence los koj twb muaj proof txaus nkaus tias neeg ntiaj teb twb saib txaus nkaus tias koj tsis yog tus cem nws ua ntej, nws yog tus cem koj ua ntej na yom, ces yeej tsis ua cas no, ok. Ok, ces kuv qhia li no rau nej kom nej paub na, kom nej paub tias nws txawj ntxeev xaiv npaum li cas os. Nws yog tus cem kuv tuag na, tab sis mas tam sim no nws tsab ntawv no ces nws muab liam hais tias kuv yog tus cem kom nws tuag no, es tias neeg txawj dag npaum li cas no na. Tej zaum nws xav tias kuv tsis paub ntawv ntshai tej zaum nws ua kiag li no rau kuv ces kom kuv ntshai na, tab sis mas nws paub kuv tsawg, kom nws kav tsij mus nug nws niam thiab nws txiv na hais tias kuv nyaum npaum li cas na. Es nej saib os tias nws lub siab zoo li cas na. Koj tseem ua hauj lwm los? Ib pliag koj los tso mas, koj nyaj koj hnov kuv qhov lus os. Thaum twg los tau. Ces qhov no ces kuv muab qhia rau nej no tias neeg txawj taug xaiv npaum li cas. Qhov kuv Sandra, ntshai koj lawm os. Es kuv li mas kuv nyiam muab qhia ncaj os, kuv li mas kuv nyiam muab qhia ncaj na. Lwm tus mas ntshai tej zaum zoo hnub ua tsab ntawv no tuaj ces tej zaum lawv cia li ntshai kiag ces lawv tsis muab qhia tawm rau nej yom. Lawv tsis muab qhia tawm rau nej na. Tab sis kuv li ces kuv yuav muab qhia tawm rau nej os. Kuv li mas kuv yuav muab qhia tawm rau nej vim yog tias kuv nyiam kev ncaj ncees, kuv tsuas ntshaw txoj kev ncaj ncees xwb. Ces kuv muab qhia rau nej hais tias, wow, zoo hnub nws kuv mus ua ib tsab ntawv no tuaj tias kuv yog ib tug stranger, mas zoo hnub nws ntshai kuv li tab sis mas nws ho tsis kam ua khuaj dej es foob kuv. Nws ho tsis kam teem khuaj dej es kom hais tias, teem khuaj dej hais tias tsis txaus siab los yog ua ntawv tiv thaiv es kom mus sib foob no no. Nws cia li ua daim ntawv no tuaj ceeb hais tias kuv yog ib tug stranger xwb, tab sis nws tsis kam ua nothing li os. Ces nws xav tias tej zaum kuv tsis txawj ntawv na, tiam sis kom koj nco zoo hais tias xab mais no na, nyiaj txiag ua tau txhua yam na, yog koj hais qhov tseeb xwb na. Koj tsis txawj ntawv los nyiaj txiag yeej pab koj na. Koj tsis txawj ntawv los nyiaj txiag xwb lawv yeej txawj nrhiav neeg txhais lus rau koj na. Koj tsis txawj ntawv xwb, nyiaj txiag xwb yeej muaj tus neeg es nws txawj ntawv los ua rau koj lawm na. Ces qhov no yog kuv qhia, qhov kuv qhia rau nej na, qhov no yog qhov kuv qhia rau nej os, ok, qhov no yog qhov kuv qhia rau nej hais tias nws yog tus mus, nws yog tus cem kuv tag na yom, nws yog tus cem kuv tag, nws yog tus kom kuv tuag tab sis mas nws mus ua hais tias kuv yog tus tias kom nws tuag no na. Es kom nej paub zoo li ntawd, rau qhov tias qhov tseeb yom, tseeb yog qhov tseeb na, ces qhov tseeb peb yuav tsum tau muab tham tawm na, qhov tsis tseeb no ces peb txhob muab tham tawm os, tsis tseeb ces tuag tiag tiag na. Send other Facebook link. Hlub twb nyob, zoo hlub twb nyob, zoo hlub twb nyoo koj lawm. Nws tsis yog nyoo os, nws tsis tau nyoo os, nws tsis nyoo os, tab sis mas nws xav tias nws ua li no es kom kuv ntshai nws na. Nws xav tias nws ua li no ces kom kuv ntshai nws na. Nws xav tias nws txawj ntawd ces nws nkag kiag ces nws mus fill ntawd tuaj ces pus lis xa kiag no tuaj rau kuv ces kuv tias, oh my gosh, pus lis ua li ntawd rau kuv los kuv ntshai no, tab sis nws tseem paub kuv tsawg. Hais tias yog nws tsis tau cem kuv, es kuv yog tus cem nws xwb. Nyob zoo, kuv twb tsis tau mus li os. Pab koj mus muab, koj yog tus kuv tias kom muab ib tug lipstick koj yom. Ces pab koj mus muab cov lipstick ob pob tid rau nws saib na, saib koj nyiam cov twg. Sister, sorry, kuv mam kom kuv tus ntxhais muab cov lipstick tod rau koj saib koj tshuaj koj nyiam tus twg os. Es ua tsaug na. She's do her own or she have some help. Kuv tsis paub os, kuv tsis paub hais tias yog nws ua nws los leej twg pab nws na. Tab sis qhov no no ces kuv qhia rau nej tias kom tsis txhob txhawj thiab yom. Yog ib tug tib neeg yog tias yus phem tiag tiag rau nws na mas nws yeej teem khuaj dej coj yus mus sib hais plaub na. Tab sis qhov no nws twb tsis kam teem khuaj dej rau kuv, nws tsis kam muaj khuaj dej rau kuv, nws tsis kam hais tias yog kuv tsis txaus siab yog kom kuv mus muaj khuaj dej rau kom wb mus sib foob na. Nws tsuas faiv ua tib qho tias kuv yog ib tug stranger mas thaum lub 10 hli ntuj 2017 mas nws tuaj ntawm peb tsev, 2017 quav dev, 2017 na, lub 10 hli ntuj, ua yuav cas yuav mus teev thwj luaj li os, lub hli los teev thwj tshaj plaws na. Tos kuv hais tias cov neeg dag mas teev yuam kev na. Yog tias zoo hlub yog koj tseem tsis tau paub no ces koj mus nug koj txiv lawm, koj mus nug koj txiv hais tias ua ntej thaum koj yuav teev ntaub ntawv rau nam khuaj na, koj yuav tsum teev kom thwj vas thib, koj yuav tsum teev kom thwj lub hli, koj yuav tsum teev kom thwj lub xyoo no na. Es tsis yog tias teev li no, koj hais tias kuv ntaus koj, tab sis kuv tus lov yawm wb twb ua qhov hais tias yog koj, kuv ntaus koj doog ntsuab tag, why koj ho tsis hu pus lis rau kuv lub sij hawm ntawd? Es yog vim li cas ne Mim Maum Dev na? Es yog vim li cas nws ho tsis hu pus lis hais tias kuv abuse koj no na? Es peb twb tseem muaj qhov no yuav hais os, es koj yeej tseem ntsib os, es txhob txhawj qhov no mas koj ua mas koj ua tias kom tsis yuav hais dab tsi no yom, kom tsuas muab daim ntawv no nqa tuaj rau kuv es kom kuv txhob thab koj hauv Facebook lawm xwb no. Tab sis mas tshuav kuv qhov, kuv qhov tuaj txog ces koj yuav tawm tsis taus thiab, kuv qhov tuaj txog ces koj yuav nkaum zoo zoo heev, ntshe koj cov nyiaj txiag los twb yuav du lug thiab na. Kuv qhia ncaj rau koj, qhia ncaj muab rau nej saib na, hais tias nws yog tus tias kuv yuav tuag, nws yuav kom kuv tuag no, tab sis mas daim ntawv no ces nws hais tias kuv yog tus hais tias kuv xav xav kom nws tuag es nws yuav tuag no na. Es nej thiaj li pom tias neeg dag zoo li cas no na, neeg dag os. Ub, ruam tiag tiag li ntuj. Ua, mami yuav los tso ntawm koj, koj haus xwb. Ces pais sab nraum zoov. Ces kuv twb saib tag tsis muaj khuaj dej tsis muaj ib qho dab tsi na. Kuv mas kuv tseem xav kom muaj khuaj dej no, yog muaj khuaj dej mas kuv tseem zoo tias ua muaj khuaj dej mas kom nws pib kiag mas kuv thiaj zoo mus tsoo ib teg no na. Es kom kuv qhov thiab nws qhov si muab rub kiag los ua ke kom nws niaj hnub tuaj xeev phau no lawm. Yog thaum twg kuv ua qhov no ces lawv tuaj hais xam nram no ces nws yuav niaj hnub niaj hnub mas tuaj xeev phau ntag os. Ces nws tsis ua kiag khuaj dej es kom kuv muab nws khej no rub kiag coj los nrog kuv khej xwb. Sandra, bring them down now. Bring them down now. Ces kuv yuav qhia na, kuv yuav qhia everything. Kuv mas kuv nyiam tawm live heev, kuv nyiam qhia qhov ncaj heev na. Ces nws tsis muaj khuaj dej na. Tau na, saib qhov no rau relationship. Tsis yog, muaj khuaj dej os. Kuv saib tsis zoo xwb os. Kuv qhia rau nej na, muaj khuaj dej na, muaj khuaj dej os, yog lub 7 hli ntuj vas thib 19, thaum 8 moos pais 15 na, ces muaj khuaj dej os. Es muaj khuaj dej es peb yuav tau mus hais khuaj na, no yog muaj khuaj dej os, nej nco zoo tias muaj khuaj dej os. Muaj khuaj dej na, muaj khuaj dej yog lub 8 hli ntuj, yog lub 8 hli ntuj, lub 8 hli ntuj, lub 7 hli ntuj 2008 vas thib 19 na, thaum 8 moos pais 15 no, ces peb yuav tau mus sib nplawg na, kuv yuav mus thiab os, es nej soj ntsuam saib tau na. Ces nej soj ntsuam saib tau os, ces lawv lub khuaj yog tias leej twg xav tuaj mus saib ne los tuaj na, lawv lub khuaj nyob rau ntawm txoj kev, lawv lub khuaj yog family khuaj nyob rau ntawm 901 North txoj kev 9 Street. Ces lub room yog 711 na. Ces nyob rau ntawm txoj kev, nyob rau lub zos Milwaukee, Wisconsin, ces yog 53233 na, ok. Ces kuv qhia li ntawd rau nej os, ces qhia li ntawd rau nej ces yog leej twg nyob Milwaukee no ces nco ntsoov na, vas thib 19 yog nej cov nej tsis ua hauj lwm na, es thaum 8 moos sawv ntxov na, nej cov nej tsis ua hauj lwm no ces saib nej puas tuaj mus saib os, yog tias nej muaj hauj lwm no ces nej tsis tas mus saib los tau na, es thaum kuv mus ua tag no ces kuv mam tawm los. Ho tsis tag li ntawd los tej zaum kuv twb tseem yuav kom kuv tus lawyer cia li sau ntawv, tej zaum kuv twb tsis tau mus los tau thiab na. Tej zaum kuv yuav sau ntawv teb rau kuv tus lawyer kom muab rub kiag coj los ua ib case xwb yom, kuv tsis nco qab lawm. Tej zaum kuv twb tsis tau mus na, yuav muab rub kiag coj los ua ib case xwb os, yuav muab rub kiag los ua ib case xwb ces tej zaum zoo hlub yog tus yuav tau tuaj nram no na, ok. Ces kuv muab qhia li ntawd rau nej paub na. Ces ua tsaug nej cov like video nej xa nws cem kuv yuav tuag li ub no tuaj rau kuv na, ok. Ces qhia ntawd rau nej paub tias cov tib neeg es nws txawj dag ces zoo li cas na. Es Zoo Hlub, hnub ntawd no ces koj rub koj niam mus ua pov thawj thiab os, hais tias kuv hu rau koj niam thiab no, es koj rub koj niam mus ua pov thawj thiab es kom lawv muab koj niam tso ib ceg rau hauv thiab es rub koj niam thiab na. Ok. In her life that she's not her fault. It's not her fault. Tsis yog nws qhov foj mas, tab sis mas mam li saib os, es peb mam li mus na, peb mam li mus saib os. Es tej zaum kuv twb tsis tau mus hnub no thiab. Tej zaum yog kuv nrog kuv tus lawyer tham ces tej zaum kuv twb tsis tau mus li vas thib li no thiab yom. Ces tej zaum kuv twb tsis tau mus li vas thib li no thiab no, tej zaum kuv tseem yuav muab rub coj los ua ib case ces kuv qhia li ntawd rau nej na. Ok. Ces tas li no lawm xwb lauj.